Maintenant notre marche prend fin devant tes portes, Jérusalem. Psaume 121, 122. Enfin, c'est le cri de soulagement en haut du mont des Oliviers. Mont des Oliviers, c'est un peu pompeux. Il n'est pas si haut que ça, me direz-vous. Mais avec ses 800 mètres d'altitude, c'est déjà pas mal, si on se rappelle que Jéricho est à moins 300 mètres au-dessous du niveau de la mer. 1100 mètres de dénivelé, c'est une belle pente, surtout pour des gens qui viennent de loin, de Galilée par exemple. On était partis plein de ferveur. Oh, quelle joie! Quand on m'a dit, nous irons à la maison du Seigneur. C'est ce même psaume. Et maintenant, en contemplant Jérusalem qui s'étale devant lui, le pèlerin s'émerveille. Jérusalem, te voici dans tes murs, ville où tout ensemble ne fait qu'un. Derrière cette petite phrase, apparemment anodine, il y a tout un poids d'histoire. Il y a le souvenir de l'horrible dévastation en 587 avant Jésus-Christ, quand les troupes du roi de Babylone, Nabuchodonosor, ont pillé, détruit, saccagé le temple de Salomon. Puis ce fut la déportation à Babylone, et au retour de l'exil, toutes les difficultés pour reconstruire ce temple. Enfin, il est là, sous nos yeux, plus beau qu'avant, comme dit la chanson. La ville aussi a été rebâtie. C'est pour cela que notre pèlerin constate avec joie « Jérusalem, te voici dans tes murs ». Et il continue « ville où tout ensemble ne fait qu'un ». Il parle de l'assemblage des constructions, bien sûr, mais aussi de l'unité du peuple autour de cette ville où l'on s'assemble pour renouveler l'alliance avec Dieu. Une promesse commune, un destin commun maintiennent ce peuple dans l'unité. Mais nous n'avons pas fini. Une fois gravi la pente du mont des Oliviers, le plus beau reste à venir. La longue marche prend fin, mais il reste à s'approcher du temple et à vivre en foule toutes ces magnifiques cérémonies qui nous attendent, sans oublier qu'elles ne font qu'anticiper sur un immense rassemblement bien plus beau, bien plus grand, prévu pour la fin des temps.